vídeo, eu fotografo. Thank you.
sinna peale, putsin juba praegu rappi. Ja oleks keskelt, oleks kuredi karter jääks terveks vähem. Aidu. Rattas läheb alla sinna. See vasak ratas, esiratas on kuredi kinni. Läbi lidi.
Thank you.
joele. Freezepool on olemas. See tõmbab selle puu alla. Mis ma rääkisin? Ilusad hääled. Kinni. Mida ta närvitseb seal üle ise kuredi? Ülevalt sealt saab, vaata. Hääled on head. Film käib. Hoomik lõnga käib. Seal on näed kohtunik. Vents! See ei vitsi tulla alla seal.
kurat sõidab, jumala vabalt, insinöör on kuradi lopa. Kes see? On täpselt vastas, ei jõua vintsida ennast. Ei puu taha kinni, näe. Ma ei tea, miks sa sinna selle nööri paneb, kuredi peab ühe tõmme veel tegema ja ei ulata äkki või? Ega siin on kõik siuksed. No nii palju ei olnud, mingi 3-4 tiir oli. Seal ratta kiirust ei olnud nii palju, noh. Ei, no ta tegi ikka ju mitu tiir. Ma olen meie ringi Thank you.
kaardi luge peab tulema nelja käpuki üles, siis on järsu mäega tegu. Run! Laba annab, siis on see naine on seal. Ei lähe ikka. Põhjakaas. See punased peljad on diisel mootori peal. Tolel või? Tavus. Võib olla. Selle on ka lõigatud vaata. Natukene soojad sees. Run! See on seegi, et vintsele lõpsa. Nööri või?
Enda oli see kartlöögi oli suht masen olla. See pani ka täie vasaga, see on jumala kinni. Vuh! Go. You have 4 wheel drive. Full throttle and up the hill. Come on, let's do it. Analüüsid sa mõõdab nurka, need kiired arvutused ja ütleb, mis käiguga kui kiiresti maad teed. Mina, et sa tulevad saad jaulad.